Wel, o'n i weld yn gyfle da i arbed costa. Wedi testio pridd pob un cae sydd gynnau i weld be di y pH, phosphate a'r potash a'r magnesium level yn bob un cae. Ac wedi cael y canlyniadau yn gweld beth sgyn pob cae angen. Trwy wneud hyn, dwi'n gobeithio fyddai'n arbed arian wrth roed y gwrtaeth cywir a gwneud gwell defnydd o'r tail sych a'r slurry. Mae yna 80% o grant ar gael i bob ffermwr. Mwch bod maen nhw angen wneud ydy cysylltu hefo i cydlynu'r lleol neu yr swyddfa yn Aberystwyth. Mi fasau cydlynydd nhw wedyn yn rhoi manylion cwmnïau ymgynghorol a fydda'n gallu cario'r gwaith allan ar y fferm iddyn nhw. Mae'r ymgynghorydd yn mynd allan ac yn testio'r pridd a wedyn yn cwblhau adroddiad wedyn ar be mae'r fferm yna angen edrych ar a sut i wneud y mwyaf o'r gwrtaeth a'r tail a falle ar y fferm. A wedyn, unwaith ydych chi'n gwybod pwy ydych chi am weithio hefo, mi wneud y cydlynydd lleol yr gwaith papur i gyd allan i chi a chwbl ydych chi angen wneud ydy llofnodi'r application. Felly dim gormod o waith papur? Dim gormod o waith papur hyd yn oed i ffermwyr, nag oes. Ac oes yna chafswm wedyn y gall ffermwyr i gael? Oes, o ddeutu £10,000 gen bob ffermwyr i'w wario dan yr elfen yma o Cyswllt Ffermio trwy menter busnes. Oes digon o ffermwyr yn manteisio ar y cynllun? Na, a da ni'n... Mi os ni yn annog ffermwyr i gymryd mantes o Cyswllt Ffermio. Da ni'n ffodus iawn yn Gymru i fod efo prosiect for dda. Felly, swn i yn annog ffermwyr i gymryd mantes o bob elfen y Cyswllt Ffermio. Ond sut ymateb i chi yn ei gael o bobl sydd wedi manteisio o'r cynllun? Yn sicr, enwedig bobl sydd wedi manteisio ar y cynllun llynedd. Maen nhw'n dechrau gweld gwelliannau erbyn rwan ac yn dechrau gweld newidiadau yn faint o beth maen nhw wedi gorau wario leni. Felly yn sicr, dwi'n meddwl bod heini sydd wedi cymryd mantes yn gweld bydd a dyn ni jyst angen lledaenu'r neges really, o'r buddion sydd yna o ddefnyddio Cyswllt Ffermio. Ac o ran yr ochr trosglwyddo gwybodaeth, mi fyddwn ni'n rhedeg soil clinics leni hefyd. Felly mi fydd yna gyfle i ffermwyr sydd ddim yn hollol sicr bod nhw eisiau mynd y cam cyfa a cael cynllun Rheoli Maeth ar y fferm i gyd. Ond ella bod nhw yn gallu identifio bod yna un cae jyst ddim yn perfformio ar draws y ffarm lle. A wedyn, mi allan nhw yrru 2 sampl i ni am ddim, nhw'n i brofi nhw, a wedyn, be fydd yna wedyn fydd cyfarfod i pawb sydd wedi gyrru samples. Mi fydd yna ymgynghorydd wedyn yn y cyfarfod i drafod hefo nhw. Ella fydda nhw yn cynnig wrach bod yr cae yma'n arwydd o be fasau gen nhw ar y fferm gyfa. Ac yn aml iawn, llynedd ar y fi redeg rei ac oeddech chi'n gweld ar ôl gwneud un cae, oedden nhw'n mynd ymlaen wedyn i gymryd mantes o'r cynllun yn gyfan gwbl ar draws y fferm lle. So os di ffermwyr ddim yn hollol sicr bod nhw eisiau wneud ei gyd, mi fydd y clinics yma ar draws Cymru yn y misoedd nesaf yma lle. Wel, ar ôl i'r ffarmwr gael cadarnhad gan Cyswllt Ffermio, wedyn maen nhw'n gyrru e-bost i fi, a wedyn dwi'n ffonio'r ffarmwr, a wedyn trefnu ddod allan i weld o. Wedyn dwi'n mynd trwy'r system ffarmio. Dwi'n mynd o gwmpas wedyn yn cymryd y pridd o'r cia, mynd am dro. A wedyn dwi'n anfon hwnna i ffwr i labordau, sy'n cymryd rhyw 10 ddiwrnod i ddod nôl efo'r canlyniadau. Wedyn fel arfer dwi'n gyrru manylion y calch yn syth i'r ffarmwr, so mae'n gallu ordro'r calch. A wedyn dwi'n cwblhau'r adroddiad iddo fo, a wedyn dwi'n dod nôl i'r ffarm hefo'r adroddiad a mynd trwyddo'n fanwl hefo fo. Y beth mwyaf bwysig dwi'n meddwl, di gael y calch yn iawn gyntaf. Mae hwnna'n mynd i effeithio ar lot o bethau. Falle bod o'n gallu rhoi tinelli o giwanna'r lawr, ond os mae ddim hefo'r calch yn iawn, a'r pH yn iawn, wedyn mae'n wast o bres o'n ffordd. Sawl sampl ac o le yn y caf ydych chi'n ei gymryd? Wel, dwi'n trio cadw i ffwr o'r cloddia. Mae'r defaid yn mynd ati, mae'r stoc yn mynd ati a wedyn teilio yn agos i'r clawdd. A wedyn unrhyw lle sydd wedi cael ei porthiant. A wedyn dwi'n gwneud sharp W ar y cae. A wedyn mae'n hwnna hoed fel statistical results da ar y pridd. Dwi'n cymryd yr 5 ar 20 o'r samples yna
a wedyn dwi'n cymysgu i gyd efo'i gilydd a dwi'n cymryd sampl, sub-sampl o'r pridd yna a wedyn mae hwnna'n cael ei gyrru i ffwrdd. Ac ydy'r tirwedd hefyd yn ymharu ar eich canlyniadau chi? Yndi, mae pridd sydd fwy cleog o wahanol tir sydd fwy tywodlyd de. Fel dwi'n fertilizer advisor de. So, da ni'n edrych ar y pridd a wedyn os mae o'n tywodlyd wedyn mae'r tir yna, mae'r pridd yn cochi gyd o'r maeth yn sydyn beth yn mynd lawr. So, da chi'n neud llai o raddfa fwy aml de. Neu da chi amseru fwy penodol hefo tir tywodlyd. Mae cleog, mae'n fwy drwm, na fwy o ddŵr yno fo, a falle bod yna fwy o potasiwm yno, naturiol. So, da ni'n edrych ar pob beth. Mae digyn dibynnu paint o law sy'n sortio ar y lle, ond mae bob man wedi cael dipyn o dos. Ac mae'n bethau fel magnesiwm a photas sydd o fydd mawr i iechyd yr anifeiliaid yn gyffredinol? O, yndi, mae'r potasiwm, os mae'n rhy uchel, os da chi'n rhoi gwarthag allan yn gynnar, a wedi rhoi rhywbeth o giwanar rhyw 20 a 10. Wedyn, efallai wneud hwnna achosi staggers de. Hefyd, os mae'r magnesiwm yn rhy uchel, falle bod chi'n cloi fyny dipyn o'r trace elements. Yn wedyn gwarthag, os mae'r magnesiwm yn uchel, wedyn mae'r copper a selenium yn cael ei goi, ac wedyn mae hwnna gallu effeithio ar ffrwythlondeb y stoc de. So, mae'n rhaid chi edrych yn fanwl iawn ar eich pridd chi. Hwnna di'r adnodd gorau naturiol pwysica mae'r ffarmwr hefo. O'r ffermwyr sydd wedi manteisio ar y cynllun yma, siwr mae'r ymateb wedi bod? Yr ei dau, chwarae teg. Mae pawb eisiau gwybod, wel, efo Mei, enghraifft, mae Mei mynd i newid i'w wrtaith de. Mae'n mynd o 5 just i nitrogen, sydd yn fwy o lefel na'r 25 na. Felly bydd o'n rhaid efo prynu llai fewn bulk yn y pwysau de. A wedyn bydd o'n mynd yn llai ar y tir hefo tractor hefyd. Bydd y tunelli yna mynd yn hirach mewn ffordd. Byddech chi'n cynghori ffermwyr eraill i fanteisio ar y cynllun hwn? Yndi, mae o fydd. Newedig efo pris y gwrtaeth fel ag y mae o. Ac da ni fel ffermwyr yn aml iawn yn defnyddio yr un teip o wrtaeth i bob un cae. A da ni yn llychio gormod arian i ffwrdd trwy wneud hynna.